Good day po mga ma'am and sir, meron mo tayo ditong available na Isuzu NPR. Yun po ng close band, 5 stud po, ayun. 4HF1 po ang makina nya. Close band po, yan po yung close band nya. 5 stud, upholstery po, tsaka wiring nyo lang ang kulang na ito, tsaka tinted. Yan po. Power window na din po yan, oh. Bago po dashboard, ayun po. Pati po upholstery, bago po yan. Yun na lang po kulang, tsaka tinted po, iti-tinted po yan. 4HF1 na NPR na wide na close band po, 14 feet. Yun po yung body, oh. 4HF1 na 2010 model, close band, 14 feet, stainless bumper. Ayun po. Ayun po yung loob niya. 4HF1 po na 2010 model na 14 feet na close band. Upholstery po, tsaka wiring na lang po ang kulang na ito. Sa mga naghahanap po ng close band niyan, PM lang po. Yan po yung pang ilalim niya, oh. Po yung gulong, bago po mga gulong. For HF1 na close band, NPR na wide, 2010 model.